Үтүө мааны киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар аһаҕас эпииргэ 8 94 279 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын эмиэ өрүү да буоларын курдук ыытыаххытын сөп. Биһиги Саха телевидениетыгар итиэннэ YouTube ситимигэр быһа эпииргэ үлэлиибит. Онтон бүгүн биһиги эпиирбитигэр ыалдьыттыы кэллэ Альберт Михайлов. Нуоҕайбыт хатыҥмыт сипсиэрин истэбит налыйбыт чуумпуга эн биһиккэбит Бу киэһэ сүрэҕим ньөлүйэ тэппитэ, эн биһиссэгэрим бииргэ биитиэбитэ. Туолбутуй биһиэхэ имнэнэр курдуга, хас биирдии сулустар эйэргии көрөллөр, иһийбит чуумпубут иллээхтик куспута, эһиги эрэ бу сиргэ иккиэҕит диэбитэ. Үөһэнэн былыттар оргуйдук усталлар тус маҥан хоптолор наҕыллык тайаллар Муктабыт иирэлэр сипсиһэр курдуктар ахтыспыт сүрэхтэр биирдэҥҥэ тэбэллэр Сэҥэриим эйиэхэ тапталбын этиэхпин Иһийбит чуумпуну уйгурдуох курдукпун Ый суолун батыһа сиэттиһэн хамсыахха Бу дьоллоох түгэҥҥэ уйдаран дайыахха. Буоҕайбыт хатыҥмыт сипсиэрин истэбит налыйбыт чуумпуга эн биһиккэбит Бу киэһэ сүрэҕиҥ ньөлүйэ тэппитэ эн биһиссэгэрим бииргэбит диэбитэ Сэгэрим эйиэхэ тапталбын этиэхпин Иийбит чуумпуну уйгурдуох курдукпун Ый суолун батыһа сиэттиһэн хамсыахха Бу дьоллоох түгэҥҥэ уйдаран дайыахха Сэҥэриим эйиэхэ тапталбын этиэхпин Иһийбит чуумпуну уйгурдуох курдукпун Ый суолун батыһа сиэттиһэн хамсыахха Бу дьоллоох түгэҥҥэ уйдаран дайыахха Ый суолун батыһа сиэттиһэн хамсыахха Бу дьоллоох түгэҥҥэ уйдаран дайыахха. Бүгүн ырыа киэһэтигэр Альберт Михайлов ыалдьыттыыр. Альберт үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн буолтун. Онуттан саргылаах саҥа дьонон бастаан тэйин туран эйиниэҕэ дэлиибин. Онуттан ыҥырыыбытынан ыалдьытты кэбиккэр махтал. Миша эйиэхэ махтал. Бу хаҥа дьыллааҕы саха дьоно эргэтин эргэхситэр. Урдук дьарыа киэһэтигэр күндү ыалдьыт буолан кэлбиппэр ыҥырбыккытар эйиэхэ махтанабын. Онуттан сахан дьоно эргэтин саҕаланан кэлбит саҥа икки тыһыынча биир сылбытынан ис сүрэхпитин эҕэрдэлэтээн буолуохтун. Дьэ, Алигтон ааспыт сыл түмүктэрин хаамай үтүө өрүттэрэ дьэ эйиэхэ хайдахтарый? Туох этиһиилээх, кыайыылаах түмүктэр? Ааспыт сыл түмүктэринэн буоллаҕынаттан бу дьаҥ турбунатары сорох балаһыанньаҕа ыарахаттардаах курдук этэ гынан барантан бу холоро айар үлэ бу тамадалааһыным өттүтүгэр арый устук курдук этэ гынан баран үлэ суох этэ ол эрэн холоро бэйэм урбаанньыт буолабын Мак пласт диэн пластиковай емкостары, бассейннары, септиктэри оҥорор тэрилтэлээхпин. Ол ол эйгэбэр холобура бу урбааным өттүтүгэр буоллаҕына быйылгы сылга эмиэ үчүгэй таарылаах үлэ барда диим ыналыыбын. Оттон дьэ бу ырыа киэһэтэ буоларын иһин оттон ырыа туһунан кэпсэтиэххэ. Дьэ ырыаҕа эн аан бастаан ким эйигин уһуйбутай? Хас сааскыттан ыллыгын? Хас сааспыттан диэ. Тон мин ханыахпар буоллаҕына олох оҕордохпуттан ыллаабытым сөп. Ыллаан ыллаан буоллаҕына араската алтыс класстар диэки араската ыллаабат буолбутум. Иштиэһэп. Тохсус класска биирдэ ыллаан көрбүтүм, ол кэнниттэн Оскуола дьон онно ыллаабатах. Конкурска да кыттыбат этим, ханна да кыттыбат этим буолла. Онтон булаана дьэ бу орто оскуоланы бүтэрэн баран дьэ кэлэн үөрэххэ туттарсыы буолла. Үөрэххэ туттарсыыга тон били туох диэбит курдук. Үөрэххэ бу айар дьоҕурдаах спортсмен, ыллыыр-туойар дьону ордук өрө туталлар үһү диэн истэммин холобура. Үөрэххэ киирээри билэн анкета толороллоругар дьэ спортсмеммын, иҥэ сатыыбын, мана сатыыбын, ону гынабын, ыллыыбын дьэ суруйааччы. Сэ. Арай буоллаҕына физико-технический институт инженер-технолог гранильного производства диэн идэҕэ киирдим, ЯГУ-га. Онно директор наадалар эбит. Онтон киирдэҕим дьоҕолура. Уонна ол посвящение первокурсников кафедра киэнэ буолар диэн булла. Ону уолааны кураторым кэллэ даҕаны Чалик анкетаҕа көрдүм ыллыыбын диэбит эбиккин онон посвящение первокурсников ыллыгын диэн буолла. Бэ-бэ хайдах хайдай балаһыанньа диэн буолла. Суох ыллаабаппын ата бу үөрэххэ киирээри ыллыбын диэбитин дьүүбүн. Фонограмма да суох диэн буолла. Ис сүрэх атаак маннык испэр иһин ылыахпын баҕарар этим буолла. Ону буоллаҕына фонограммам суох диэммин куотуна сатаабыппын сарсыҥҥы дьэ күнүгэр кассетаҕа Байбал Хайманов миэхэ мэлдьитин диэн фонограмманы аҕалан биэрдилэр. Чэ, хайыахпыный ыт харбат хаха хаппат диэбит курдук буолла. Ыллаан көрүөххэ диэн буолла. Уонна посвящение первокурсников кафедрам киэнигэр ыллаатым. Ол ыллааппым, ыллаабытым кэнниттэн үрдүкү курс кыргыттара кэлэннэр Чалик, сүрдүк ыллыр эбиккин, аны посвящение первокурсников ЯГУ киинэр ыллыгын диэн буолла. Университет киинигэр. Университет киинэр диэн буолла. Инньэ гынан оттон ол университет киинэр бу сыанаҕа тахсаммын ыллааммын ханна эрэ олуһун диэн астынным, дуоһуйан ыллым. Үчүгэй эбиккин диэн буолла. Онтон оһаҕана стипендиябыт мыылаабат буоллахпына алта мэһэх тоҕуһун тоҕостоһуккуй. Арай ол миигин дьыҥырбыт кыргыттарым, Хаҥалас кыргыттара. Быыбарга үлэлии бастаан да диэн буолла. Икки эрэн ыллыаҕыҥ уонна икки мэһэх хамнас биэрэбит дииллэр. Хана бу онтон-мантан тардылыһар дьэ киһиэхэ хардара икки мэһэх диэн ол баһаан диэн буолла. Ыллаан булаҕа икки мэһэххэ киһи ыллыа диэн Дьонтон мантан фонограмма көрдөөһүн буолла, чонто кассирлартан буламмын холура аан бастаан буллурбар Байбал Хэмэнэп миэхэ мэлдьитин диэн бу тугун хайаабытым. Ыллаабытым уонна иккис ырыабын Баһылай Еремеев Баҕаанаа диэн ырыатын. Дьэ онтон аҕалан ыллаан бу артыыстары кытта билсэн оннотон бу рейгитигэр кэлэрбэр хаамайтан көмө буолбут дьэ курдук. Бииктэр Иванов сиэ буолан кытта талалтастым. Уонна олох аллара тастыы буолааллыбыт. Мин үөрэҕим кэнниттэн туохха кэлэм. Викторы көрсө кэлэбин, Викторым буоллаҕына бу театр эстрада Юрий Госботына байар мастерскайыгар киирэ сылдьар. Иннин гынан хадыр ырыа гитар ылларан хаалым уонна бу бэйэм үөрэҕим кэнниттэн кэлэн бараммын театрга күнү быһа сылдьабыт. Виктор ыллыырын истэбин. Аны Юрий Егорович бу кимий диэн буолла. Киирэн кылааска үөрэххэ үөрэнэллэрэ киирэн олоробун. Ону Виктор еще бу Алик диэн табаарыһым, доҕорум ыллыан-туойуон баҕарар диэн буолла. Чэ, ыллаан иһитиннэр эрэ диэтэ. Ону кытта ыллаатын. Ону кытта ыллаан иһитиннэрдим. Диэтэ. Чэ, мэһэйдээбэт, уруокка мэһэйдээбэт буоллаххаттан баҕарар буоллахха олорунна кылаас түгэр олох мэһэйдэспэккин орооспоккун диэн. Ол оннукунан дьэ Биир сылы бастакы курска холоро онно кырыттым. Уонна Бииктэр хайдах Бииктердээх оҕолор хайдах үөрэнэллэрин истэбин, хайдах респект оҥороллорун истэбин, Бииктэр миигин дьарыктыыр, ол быыһыгар хааламмыт онно чэ киһиэхэ хойукка ыллыйдьар хайыыр этибит. Ардыгар театрга хонор да буолар этибит. Онтон иккис курска кэлэн Юрий Егорович эмиэ иккис курспут хаҕаламмыт эмиэ оннук же Бииктердиин кэлэ сылдьабыт онно. Бииктэр эмиэ ок чэ Алик ыллыыра тупсубук Юрий Егорович истэн көрөөн да диэтэ. Эмиэ ыллаатын. Ону ыллаатым. Аа, бу ким үөрэттэйин диэтэ. Вот Бииктэрдиин онуттан истэн дьарыктаммыта буолабын диэтэ. Ыллыхым бараан. Ата дьарыктанар куһаҕан олох буолуо диэтим уонна кытта чоччотугар мин эйин үөрэтиэм. Онон расписаниены көрөҥҥүн ханна эрэ сөп түбэһиннэрэҥҥин. Ханна эрэ наһаа баҕалаахтык көстүөм буолаа, ханна эрэ фанат оҕустук көстөрүм буолуо диэн. Аны үгүс үчүгэй бады утара баран дьарыктыахха баара буолха дьарыктыыбын. Оннуттан бэйэҥ расписаниены сөп түбэһиннэрэҥ. Ону олору нэдиэлэҕэ иккитэ үстэ кэлэммин холобура Юргоска распевканы оҥорор этим. Дьэ, тунен ырыаҕа баҕалааҕыттан билигин даҕаны көстөр. Онон билигин иккис ырыабытын көрөөччүбүтүнэн бэлэхтиэххэ. Биһиги иккис ырыабыт аата Аныыбын эһиэхэ диэн. Аныыбын эһиэхэ. Арыылы дуйдаах тылларыгар Лэкиэс матыыбыгар. Дьоһуннах дьоро киэһэҕэ, дьолунан туолар эйгэҕэ, доҕор атас көрүстэҕэ, сахам дьоно түмүстэҕэ, сэһэн-сэппэн силимнэһэн, кэпсээн-ипсээн кэккэлэһэн, үөрүү-көтүү үксүүр күнэ, өрөгөйдүү бүгүн үүннэ. Аныбын эйиэхэ чаҕыллар дьиктиэйини сүрэхтэн саҕыллар тырымнас кэрэни эйэҕэстэйэҕэрдэбин сылаас тылларга тииһэбин сайаҕастай санааларбын ырыа гынан бэлэхтиибин Алгыстыынын иҥэринэн үтүө дьоннуун эҥэрдэһэн табылыннын санаа хоту олох дэнэр үрдүк дьолгу эрэл итэҕэл дьиҥ таптал сэргэстэһэ сырыттынна киһи барҕа байамахтал аргыстастын өрүү аккар аныбын эйиэхэ чаҕыллар дьиктиэйини сүрэхтэн саҕыллар тырымнас кэрэни Эйэҕэстэйэҕэрдэбин, сылаас тылларга тиийэбин, сайаҕастай санааларбын ырыа гынан бэлэхтиибин. Аныбын эйиэхэ чаҕыллар дьиктиэйини сүрэхтэн саҕыллар тырымнас кэрэни эйэҕэстэйэҕэрдэбин сылаас тылларга тииһэбин Сайаҕастай санааларбын ырыа гынан бэлэхтиибин Аныбын эйиэхэ чаҕыллар дьиктиэйини сүрэхтэн саҕыллар тырымнас кэрэни Эйэҕэстэйэҕэрдэбин сылаас тылларга тииһэбин сайаҕастай санааларбын ырыа гынан бэлэхтиибин сайаҕастай санааларбын ырыа гынан бэлэхтиибин Бүгүн биһиги эфирбитигэр санатабын Альберт Михайлов ыалдьыттыыр. Альберт манна эйиэхэ илдьитэ кэлэллэр. Аликка эҕэрдэ. Бу кэлбит иккитин чөһүбэ биир сылынан. Кэлэҥҥин дьоро ыал буолар күммүтүн кэргэппиккэр барҕа махтал, дьоллоох, доруобай буол биһиги эйигинэн киэн туттабыт диэн бу Лаурита уонна Вильям диэн биһи көрөөччүлэрбит эйиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэллэр. Үтүө киэһэннэн төҥүрүттэн итии истиҥ эҕэрдэ, кэлбит саҥа дьылынан дииллэр. Наһаа үчүгэйдик монолог ааҕааччы дии диэн эйигин этэллэр. Эҕэрдэни кытары төҥүрүттэн Ньургун айар үлэҕэр Ньургун диэн көрөөччүбүт суруйар айар үлэҕэр үттэн ситиһиилэри баҕарабыт. Дьиэ кэргэҥҥэр бары үчүгэйи, кэрэни диэн суруйаллар. Махтал. Чахчы оттон ити Талааның туһунан эмиттим иэһин биир кэпсэтиэххэ буллаҕа дии. Эйигин көр-күлүү түһүлгэлэргэ кыртахха монолог мохсоҕоло дииллэр. Мохсоҕол дииллэр. Мохсоҕол дииллэр буола. Мохсоҕол диэн наһаа сөбүлүүбүн. Дииллэрин тоҕо диэтэртэн. Мин бу биэс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ хаамай кыра оҕолорун бииргэ төрөөбүт это бэһиэбит бииргэ төрөөбүт улахан убайбыт уонна үс эдьиийдээхпит. Мурун биэтэбин буолаа дии онон бу аҕам наар атаахтатан даҕаны уонна наар эн мин мохсоолум буолаҕын диэччи. Наар өрүүтүн. Мохсоол хаһан баар үөһэ дьахтаах, өрө көтүөхтээх. Онон бу оҕо эрдэхпиттэн булаатыахпар дылы мохсоолум кытаат диэн ааттыыр. Нанаар иннэ диэччи. Ол иһин бу хадара монолог мохсоҕоло диэн хадара ааттаабыттарыттан эмиэ мохсоҕолум арыллыы дьэрэбит диэмин хадара хадара үөрбүтүм аҕай. Онуттан бу көр күлэ эйгэтигэр хадара Инньэ хайдах кэлбиккиний? Театр эстрада артыыһынан ырыатынан үлэлии киирбитим. Уоннаттан буллаҕына бу китайынча ой хыспаһымалаабатах киһи диэбит курдук. Китайынча 9 сыллаахха булуохтаах. Китайынча 9 сыллаахха бу онтон Аркадий Алексеев Аркадий Михайлович Алексеев дайар сахалар бөлөҕөр ол онно үлэлии киирим. Онно улан Аркадий Михайлович энтон хадыр хаҥарыах ыҥырыах курдук аналик. Онон миэхэ бу ыытааччы ведущий надо диэн буолла. Сөп дэтим оннуттан ыллыыр да этим концеры иилээн хаҕалаан ыытар этим оннуттан кэнники чөбөт этэр Аркадий Михайлович. Бу оттон мин ыытааччыларым оттон бу энниинэллээбит уолаттартан көрдөөх кэпсээнин кэпсээччилэр. Онон тугу эмит кэпсиэххин наада буолуо диэн буолааччы. Ону хаттара ол онно сылдьаммын бу аҕыйах анекдот онтон уопсайынан дьээбэлэнэрбин олуһун дьээбэлиибин. Оҕо эрдэхпиттэн арый дьээбэлээх бэтиэхэлээх оскиэ буолла. Үөннээх оҕус диэбиккитин аны хадара ол онно маннык көрдөөх кэпсээннэри кэпсээппэр дьон эргэ ылынарын көрөммүн хадar онтон олуһун дьасынан буолбутум. Инньэ гынан холобура бу айар үлэбэр уопсайынан бу тамадам да эйгэтигэр бу холобура миигин онтон бу онтуунан хайыыбын диэххэ. Дьон эргэ болҕомтотун бу көрүнэн нарынан хадара дьону күллэрин үөрдээн. Оттон дьону уопсайынан күллэрбин үөрдэбин астынабын. Ону барытын эрдэттэн бэлэмниигин дуо эбэтэр маннык олох төбөҕөр бэйэтэ кэлэ турар? Холобур кэпсиир Бу тэрээһин буола турар кэмигэр. Холобура концерттарга кыттарга биллэн турар туһунан нүөмэр курдук буолааччы. Онтон мантан көрдөөн кэпсээннэри буламмын кэпсиибин. Онтон булаана холобура бу хавайбы ыыта сылдьан, бырааһынньыктары ыыта сылдьан, уоннаттан концерт ыыта сылдьаммын эмиэ стендап бэйэтэ кэлэр, ханна эрэ бииртэн биир шутка төрөөн тахсар. Онно сылдьан эрэҥҥин син биир оттон көрөҕүн, үөрэтэҕин, холобура Comedy Club да көрөбүн, ичи көркүлү өттүтүн эмиэ көрөбүн. Уонна ханна туох изюминка баарын, ханна дьон эргэ күлэн ылбытын. То юмор диэн тоҥкай баа грань буолаа дии. Итини эмиэ үрдээх туох Табыахха наада. Табыахха наада аха. Ону ханна эрэ бу кэнники да иһин маннык иһин хайдан-хайдан арый еще батык төрөтөн киэтахха. Дьолус үчүгэй. Күндү үөрэнээччибин Аалигы саҥа дьылына итии истиҥ эҕэрдэ, үтүмэн үөрүүнү, кэрэ бэлиэ түгэннэри эрчими ситиһиини диэн учууталыҥ Саргылаана Григорьевна эйиэхэ бүгүн Саргылаана Григорьевна махтал саҥа дьылынан саҥа сылына. Эҕэрдэтин тиэрдэр. Оттон дьэ Аалигыттан эйиэхэттэн үгүс биһи көрөөччү сөһөллөрө буолуо. Биир кэмҥэ дьолох саамай олох күүскэ Альберт Михайлов диэн биллэрбит ити чуумпуга диэн ылан аһардыбыт дии. Оны өссө биир ырыаҥ ити Королева баала диэн эрэ. Ким суруйбут ырыата ити? Королева баала буоллаҕына ханнык эрэ калмык уола диэбитэ. Сөп, мин айбыт ырыам буотах, үгүс дьон мин айбыт ырыам курдук саныыллар этэ. То бу остуоруйатын кэпсээтэххэ улаантан бу театр эстрада мен студенты сылдьаммын диэххэ. Студенты сылдьаммын билигин бу звукооператорынан үлэлиир Саха циркэтигэр үлэлиир Константин Васильев, Костик Васильев. Ол кини кытта хааламмыт, кини синтезаторга онньуур фонограмма оҥорор этэ онно. Маннык ырыа баар диэн Костик ыллаан иһитиннэр дарай. Королева бааланы. Ону иһиттим, мин буолан оннук иккис курспун буолла. Костик, Костик баһаалыста мин ыллыыбын да диэн буолла. Чэ Костикпун тэһин тыл устаах буоламмын ортотуна хайыттым. Ааҕан ыллым, чаллаа диэн буолла. Уонна Ямахаҕа маннык ПСРК-ҕа оҥоһуллуу фонограмматын биэрдэ. Уонна ол саҥа дьыл ол саҥа дьылыгар саха циркатыгар ырыаһыт быһыытынан үлэлээтибит хамнаска. Онно оттон сири суйуллуу курдук буолла. Онтон Игорь Нефедьев диэн фонограмма оҥорор аранжировщик кытта билсэммин. Нучча уола били Москваҕа көһөн барбыта. Дьэ, үгүс көрөөччү манна кэтэһэн олороллор, королева бааланы истээрэлэр, онон көрөөччүбүтүн олох өргүммаккабыт дьэ бу ырыаны бэлэх уунуох. Королева баала диэ. Я твои голубые глаза Рисовал на обложках тетради И стихи сочинял иногда Просто так, не жалея бумаги А сегодня с тобой Будет кто-то другой А сегодня с тобой Будет кто-то другой Королева бала, королева бала, королева бала. В эту звездную ночь я надену свой старенький плащ, разыграю печальную встречу. Я тебя не обижу, не плачь, ты положишь мне руки на плечи, королева бала, королева бала, королева бала, в эту звездную ночь. Будет осень, и мы под дождем, И хотя мы с тобой не знакомы, Я тобою любуюсь тайком, Словно день провожаю со школы, А сегодня с тобой Будет кто-то другой, А сегодня с тобой Будет кто-то другой. Королева бала, королева бала, королева бала, в эту звездную ночь. Королева бала, королева бала, королева бала, в эту звездную ночь. Ити курдук биһиги үс көрөөччү күрэспит ыллаан истэн аһардыбыт, онтон билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһигинин бииргэ бол. Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирный компания Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. МРТ Виктори Клиник дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Саха телевидениетигэр ырыа киэһэтин салгыыбыт бүгүн биһиги студиябытыгар Альберт Михайлов ыалдьыттыыр. Маны биһиги көрөөччүбүт уруйалар Алик. Ол курдук Аликка тиис тэҥэҕэрдэ саҥа кэлбит сылынан дииллэр сахалыы остуол ньуутугар Алик эмиэ бэккэ оонньуур маастар. Настольный теннискэ эмиэ үчүгэйдик оонньуур. Маастардары кытта почти тэҥҥэ оонньуур курдук көрөбүн уонна пластигынан араас емкостары оҥорор бизнестээх. Онон сахалар маннык уоллаахпыттан киэн туттуох ханаада диэн диибин диэн биһиги Андрей диэн көрөөччү бүгүн ханаатын үллэстэн суруйар. Дыттан чахчы спорт эйгэтигэр бу спорт эйгэтигэр эмиэ бааргын дии. Баарбын. Мин холобур социальный тиминэн көрдөхпүнэ олох бу күн бүгүн эмиэ бу теннистааман кэллиҥ Бу теннискэ ми күрэхтэһэм коммерческий күрэхтиибите күрэхтэһэм кэллим. Результаппын көрбөккө кэллим ыксаах тиэтэр быһыынан. Вот. Оттон остуол бу остуол тенниһинэн оҕордахпытын тохсус класстан дьарыктаммытым. Уонна бу первый сентябрьга ракетка диэн тутан бараммын олох эпикалы били тенниһинэн ыйдыбытым олох фанаттаабытым. Онньа гынаммын ол гээҕыллараммын дьон хайдах оонньуурун көрөммүн республика Үөһэ Бүлүү бэйэм Үөһэ Бүлүү Кырыкый нэһилиэтин төрүттээх буоллаҕым. Дьэ онно кырыы сиргэ ол Кырыкыйга олороммун бэйэм эччиллэбин ол саҕана эдэр ыччаттар иин олус элбэх киһи оонньуур этэ. Ол иһин онон олору кытта киирсэн такайсан эччилэн эбиллэн олору хотор буолан онтон сборныйга киирбитим. Иннигин оттон бу билигин тиэниим оттон мин олох хойбум хайдах даҕаны тиэниэ уохатаан дьуоппун. Диэн истээбэтэхпинэ он небинейден киирэн барааччым ардыгар. Эмиэ тохтоох ону ойньообутум ордук курдук буолар. Олох ахтабын. Ханна да барда бар кеккон оттук тахжып. Дьонтон ити олус элбэх хайысханан олох бэйэҕин бу аралдьытан сылдьар эбиккин диэххэ. Ол курдук бу ырыаҥ да баар, ити көр-күлүү монологтар, бу тамадалыырыҥ сылдьар, бэйэҥ ити бизнеһиҥ уонна спорт. Бу маны барытын үллэрдэххэ, ордук хайа хайысхатыгар бэйэҕин, оту баҕаччы бизнескин чабаалаан кэбиһиэххэ үлэ курдук буоллаа дии. Түөрт хайысханан аардаххына ордук хайатыгар охтоҕун? Оо, наһаа уустук боппуруоһу биэрэҕин дии. Хайда эрэ туох баа курдук. Мин бу бу сылдьаммын итини эмиэ токкуйдуу сатыыбын, ырытабын сылдьан эрэммин. Бу санаам бу хайдах ылбытым туппутум хада эрэ табыллар курдук барай гетиэр маннык ыллахпына дии иннигин олох олох холор билин даҕаны бэйэм булбакка сылдьабын дии саныыбын мин эйгэтигэр холобура спорт эйгэтигэр эчэ остуол оонньууларынан эмиэ оонньуубун хабыл хаамыска билин то Манчаары бутер бэлэмнэнэбит Манчаары Хаҥалас улууһун командаттан кыттыахтаахпыт. Инник сыыйа баайыттан бэлэмнэнии барар. Сыыйа баай кыралаан бэлэмнэнии барар. Көрөөччүлэр үтүө киһинэн Кэбээйиттэн эҕэрдэ Аликка манна кэлэн кэнсиэртээн барбыта аны хаһан кэлиэҕэй диэн ыйыппыттар. Оо, дьаҥ араастар этэҥҥэтэ буолларбыт тэн гастролу эмиэ ахтамын аҕай. Андара гастролга олуһун диэн элбэхтэ дьэрсибит бу бэтэрээҥэр түөлбэ хаха эрин улуустарын барытын кэлдэхпит. Хоту улуустарга аҕай улууска сылдьыбытым уоннаттан кэриэ ханаа баар эмиэ. Хайда эрэ быыс арып булларбын. Итинэн фидэ элбэх хайысханан маннык киһи дьарыгырар буолан бириэмэ өндөөх тиийбэт курдук уонна киһи ардыгар күүскэ халайаҕын. Манна оннук ба буллай. Онтон мен көрөбүн өттүнэн олох бириэмэҕин хөпкө дьүөрэлиигин быһалаах. Аалик эйиэхэ саргылаах саҥа дьон итиистиҥ эҕэрдэ, оҕолорго дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ эҕэрдэ дииллэр уонна хуу хата мин хаама сөбүлүүр эбин королева баалаллаата диэн үөрбүттэр. Оттон эппитин королева баала ырыаҕын олох онон да хаҕалыахпын сөбөтө. Кэлбит саҥа дьылынан эйиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ, дьолу-хоргуну, дьиэ кэргэҥҥэр эйэлээх олоҕу, элбэх ситиһиини Бүлүүттэн Налыйдыровтар уонна Самсоновтар диэн көрөөччү эһиэхэ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Аһаттан Аликаттан бу маннык ити курдук бэйэҥ олох ханна да көннөрү олорор бириэмэтэ суох курдук элбэх хайысханнан сылдьаҕын дии. Дьиэ кэргэниҥ манна өйүүр буоллаачы. Аннык дьиэ кэргэним кэргэним өйүүр, илэ аҕам өйүүллэр, чугас дьонум өйүүр буоланнар үүрэ үүрэ көтө сатыыбын. Биирдэ бір эле олоххо хамсанан хаалыахха наада диир курдук. Оннук. Биһи көрөөччү мана дьэ ыллатыҥ ыллатыҥ диэн көрдөһөллөр, онон билигин сахам кыыһыгар диэн эрэнэ билигин биһиги Альберт Михайлов толоруутугар истиэхпит. Сөп. Ньургустаан Жирков тылларыгар уонна матыыбыгар сахам кыыһыгар. Күнү быһа күүтэн, түүнү быһахтан, эмиэ хаартыскаҕын ылабын. Тугу чахараҕын, дьэдьэн остарыын, сэҥэриэм күндү да эбиккин. санаам ымыыта ыллыыр ырыам хоһуйар хоһоонум. Анаан эйиэхэҕэ дойдум кэрэ симэҕэр сахам нарын кыыгар таптал бар. Биир часа сырта эбэтэр киһэ дуу эйигиттэн сурук кэллин дуу эн ыппыт суруккун хатылыаҕым өйбөр сэгэриэм күндү да эбиккин өйүм санаам барыта ыра санаам ымыта ыллыыр ырыам хоһуйар хоһоонум Анаан эйиэхэҕэ дойдум кэрэ симэҕэ сахам нарын кыыгар тапталбар. Күнү быһа күүтэн, түүнү быһахтан Эмиэ хаартыскаҕын ылабын Тугуча хараҕын, дьэдьэн остарыын Сэгэриэм күндү да эбиккин Өйүм санаам барыта, ыра санаам ымыта Ыллыр ырыам хоһуйар хоһоонум Анаан эйиэхэҕэ дойдум кэрэ симэҕэр сахам нарын кыыгар таптал бар. Өйүм санаам барыта, ыра санаам ымыта, ыллыыр ырыам хоһуйар хоһоонум. Анаан эйиэхэҕэ дойдум кэрэ симэҕэр сахам нарын кыыгар таптал бар. Сахам нарын кыыгар таптал бар. Сахам күһүгэр дьон үчүгэр истэн аһардыбыт. Биһиэхэ аҕыс 94 279 22 62 диэн нөмербитигэр илдьиттэр салгыы кэлэллэр. Альберка кэлбит саҥа дьон этии истиҥ эҕэрдэ. Биһиги оскуоламмыт өлбүппүт 30 сыллаах үбүлүөйбүтүн наһаа да үчүгэйдик ыыппыта, бэһилэйдик ыыппыта дииллэр. Түгэнинэн туһанан махталбытын тиэрдэбит, үлэтигэр өссө элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Хаҥалас манныгы Дьөппөн орто оскуолатын 87 сыллаах выпуһа. Махтал. Дьиттэн тиэрдэллэр. Үтүө киһиннэн дьиллэр Алдантан эйиэхэ эҕэрдэ. Муомаҕа эһэттэн куоппут молуогун кэпсээниттэн олуһун диэн күлбүтүм диэбиттэр, ону кэпсиирэ буоллар диэбиттэр. Ол Ырыа киһитигэр. Ырыа киһитигэр кэпсээбэккин диэбиттэрэ бырастыгына гыдат ята ха. Фук фук диэбиттэр хараас ыллыгынар диэбиттэр. Онон бырастыгынаат бар дьонум хайын да кыах ох. Оннук Онус кыа кэпсээн киһитэ диэн баар буоллаҕын онно кэлиэхпит. Синин. Дьэттэн биһи биэрибитигэр биһи ханаабытыгар сэһэн сиринэн биэрии баар. Оттон сэһэн сиригэр дьүттэ кэллэхинэ төһө бар кистиэхпин оттон мантан хаасыттан көр күлүү күнэ да чугаһаата. Онно кэлэҥин миһэнэх барыттан ол араас монологтаргын барытын дьоҥҥо эрдэҕэ тиэрдиэххин сөп буоллаҕа дии. Онон оттон ырыаны уонна монологтору таҥаардыыр булахпыт. Таалыгыттан оҕолорун дьэ эйигин батыһаннар хобур эн кэргэнин ойоҕун эмиэ ырыаһыт. Кэргэним Бу эстрада эстрада хорохто истэн билэллэрэ буолуо бу Лара диэн ырыаһыт этэ. Лара. Варя Михайлова Лара диэн. Оҕолоргут чөн иһитим атаны эмиэ Оҕолор буолаанаттан улаханнык хубу диэн ыллыыбыт диэн оҕо хуо курдук бака. Спортка охсубуттар. Спорт эгитертэн биир кыспыт гимнастика, художественная гимнастиканан дьарыгырар. Ононтон кыралаан дьарыктаммыта буолабыт диэххэ. Спорт эйгэтигэр ырыа эйгэтигэр холобура улахан бака маннык таттарыы ыллыан баҕарабыт диэн олорон холобура кулгаахтарынан үчүгдүк истэллэр холобура музыка истэллэр даҕаны флейтаҕа оонньууллар. Это маннык уроктара баар дибин. Ол онно оонньууллар даҕаны онуттан нотаны ылан баһылыыллар aa. Тото чону хин бир ырыаттан хин бир ырааппатаҕа биттэр. Ото хайда эбитэ улар. Ыллаан да туруохтара. Мин ыллаан да диэбэппин оннотон баҕалаах булахтарыттан бэйэлэрэ дьарыктаныахтара тэҥҥэ буоллаатта ыллыахтара буолла. Оннук оттон кэмэ кэлэн иһэ булла. Кэмэ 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 кэллэҕинэ. Оттон хаҥар ыалары былаанныы дьаанды? Хаҥар ыаларыттан бу диэммин суох этерим курдук пока онно манна тырта тыттары билигин бу оҕолору урбааным өттүтүгэр эмиэттэн кэккэ маннык былааннар тураллар. Онтукпун хандарыгынан ситтэрбин диэн санаа баар. Ол быараттан сөптөөхтүк манчаары мунньулларыгар бэлэмнэниэхпин наада. Эннигин оттон бу ырыа эйгэтигэр ырыаҥ орбук киһи диэн баҕа баар, баҕа баарынан баар. Онон барантан Этэҥҥэ буолларыттан хотя бы сылга биир ырыа таһаарбыт киһиттэн бу кэнники эмиэ хорук туруорунуом этэ. Оннук туруорунуом этэ. Ыллыыр дьоҕурдаах буоламар ыллыыр дьаханаады буоллаас. Оннук оннук курдук аха. Туонуттан биһиэхэттэн эстрадабытыгар улахан аҕайаҕа уһуктар бүтүн дьиэ кэргэнинэн ыллыыр диэн. Эһэттэн ыллык ыллаан Биһи дуэттааччыбыт аха. Дуэтынан эмиэ гынамматтан бу куоласпыт хатуунтан дьарыктаныахха наада буолла. Ол үрдээх улахан үлэттэн таххар буолла дии. Онон бу дьиэ кэргэннэн дуэттар концерттары кыттан ыллааччыбыт кэргэмминээн. Онтон бу холобура эстрадаҕа иккиэн ыллыахха диэммит тоннук улахан токкуй да оннук улахан былаан даҕаны хуох диэххэ. Билигин атынынан дьарыктаан буолахпыт. Отто хобур хим бир ырыа куттаах киһи боларын быһытынан ол бэйэҥ бизнескенен дүлэрһитиҥ хим бир ыллыы дьэрин булунар. Аттан хин ыллыыбын. Бу туранан ыллыы туран оҥорорун булунар. Ата иэйи даан ыллыыбын диэххэ. Олорон булаана арытардыр булаана бу биле тамадат түтүгэр иһин биле улахан тыска уска дьон булахпына хайыбын сороҕор олох чумпуга наадыйабын. Олор мин массына айанныыр бар бунаар Хаҥаластан Боҕурускайтан киирэ таххайдьабын. Ол сылдьаммын холобура олох музыканы истибэппин. Билигин кэнники олох музыка ырыаны истиэм. Ханар чуумпуга наадыйар курдукпун. Ханар бара хата ханьыны ханада була. Оннук курдук холобура ол иһин атак ыллыы ханаа кэллэ ыллыым бау. Ото бэйэҥ хайдах ханьанаргын сөбүлүүгүн? О, мин айылҕаҕа тахыстахпын ханьанам. Бултуурбун алтыырбын диэн олоһун сөбүлүүбүн. Оннуттан үөһэ бүлүүгэ дойдубар, төрөөбүт дойдубар Кыргыйга тиийдэхпинэ, онтон ордук сынньалаҥы оттон бу диэммин билэ иликпин. Төһө чаастаты баран кэлэҕин? Сааскы булка, күһүҥҥү балыкка хайаан да баран, баран кэлэбин. Та билигин эмиэ табылыннана баар бу эмиэ баран кэлбит киһи диэн санаа бар. Бу хаалбыт күннэргэ. Аха. Инньэ гынан эмиэ тан осынан үүтээҥҥэ сытан эмиэ бэйэ-бэйэни кытта маннык ыраас сибээс салгыҥҥа нан тыынан айылҕа дьэр эмиэ үчүгэй бу. Айылҕа аттахпына анньанабын. Дьэ, Саргылаах саҥа дьонай эйиэхэ тиистиҥэҕэрдэ дииллэр. Бу Альберт Михайловка ситиһиилэр сиэттиһэн кэлэ турдуннар диэн биһиги көрөөччүбүт эдьитин тиэрдэр. Альберт эргиччи талааннаах ыччат эбит. Инстаграмҥын этиэҥ дуо диэбиттэр. Собачка Альберт Михайлов диэн барыта английскайдыы слитно уруллаалар. То нууччалыы маннык Альберт. Нууччалыы Альберт Михайлов диэтэххэ көстөрө буолаа. Көстөрө буолаа. Көстүөхтээх. Туох хаартыскалаай? Туох диэ, просто маннык баабын аҕай. Тураҕын аҕай. Көстүүмнэ аҕай турабын аҕай. Бизбор бизбор афишатын хаартыската быһылаата ду? Дьэ, маннык турар быһылаата. Аннык оҕосча. Көрө бу көрөн билиэххит. Көрөн билиэххит. Түмҥэ түһэрэ билэмэн аныгыны. Социаль бу кэнники кэмҥэ холобура бу хаҥа дьыл инниттэн оҕос Инстаграмҥын улаханнык дэҥ-дуҥ сторис устан ылабын. Атаак оннук айылаах үлүйбэккэ хадar эфдэ элбэх бириэмэ барар. Бу телефоҥҥа ону хаддар гынан аччатыахха баар эбит диэн санаалар бааллар. Социальнай ситимиттэ ин онно маны маны көрөн ааһабын атта эмир киһи иһэринэн көрбүтэ улаан атаак бэйэм ону маны таһаарайын хатаабаппын А так бу холоро бэйэм үлэм өттүттэн туора оҥоро сылдьан дуу туора ону маны ремүннүү дьон дьоҥҥо наада буолуо дьоҥҥо наада буолуо диэтэхпинэ эн таһаарым холоро Дьэ. Ыраах Өлөөн улууһун Эйик бөһүөлэгиттэн улахан эҕэрдэ диэбиттэр. Үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри диэн эйиэхэ тиэрдэллэр. Аалик дорообо били Япониятааҕы солнечная энергетика бизнеһэ минин интэриэһиргиибин, ону Инстаграмҥа киирэн эмиэ көрүөхпүт диэбиттэр. Саргылаах саҥа дьанаал Берка тиистиҥ эҕэрдэ. Аҕабыт үбүлүөйүн үрдүк ыыппыта махтал. Биһиги Альберты көрдөхпүтүнэ, биһиги уолбут диэн ааттыыбыт. Өссө да үрдүк дабайыылары, маладьыас оҕо Сосиннар дьиэ кэргэттэрин эйиэхэ дьиттэн Махтал, Альберт, мин бүгүн биһи эпибитигэр ыжыттаабыккар махтанабын. Оттон бириэмэ хомуйуох иһин түмүктэннэ. Онон билигин көрөөччүбүтэринэн түмүк ырыабытын бэлэхтик. Түмүк ырыабытын дьэ. Сөтүгүл. Күндү бар дьонум харгылаах хаҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран, хаҥа дьыл диэн ырыабын эҕэрдэлиибин. Төрөппүттэргэ бэр ийэлээх аҕабар, кыргыттарга үөһэ бүлэргэ, аҕам дьону эргитэ бука барытыгар махтал, эҕэрдэ буолуохтун. Үрүм туоналыгар ыйдаҥа уотугар маҥан хаар кырпаҕа күлүмнээн көстөр хайдах эрэ дьиибэтик миэхэ этэллэр сотору саҥа дьыл кэлиэ диэн. Саҥа дьыл саҥа сыл күүтүүлээх түгэн Оонньуурда харыйа биһигини айхаллыыр Бары бииргэ мустан бу күнү уруйдаҥ Эҕэрдэ тылын эйиэхэ аныыбын Саҥа дьыл Күһүҥҥү дьыбар тымныы кэрэ оһуорун Саҥа сыл илдьитин түннүкпэр көрөбүн Бар дьонум эйигин үөрэ-көтө көрсүн Саҥа дьыл эйиэхэ дьолу түстүүр Саҥа дьыл саҥа сыл күүтүүлээх түгэн Оонньуурда харыйа биһигини айхаллыыр Бары бииргэ мустан бу күнү уруйдан Эҕэрдэ тылын эйиэхэ аныыбын Саҥа дьыл саҥа сыл үтүөнү үксэтэр, тулалыыр эйгэҕэ кэрэни бэлэхтиир. Бар дьонум эйиги үөрэ-көтө көрсүҥ, саҥа дьыл эйиэхэ дьолу түстүүр. Саҥа дьыл саҥа сыл күүтүүлээх түгэн, Оонньуурда харыйа биһигини айхаллыыр, бары бииргэ мустан бу күнү уруйдан, эҕэрдэ тылын аныыбын. Саҥа дьыл саҥа сыл күүтүүлээх түгэн, оонньуурда харыйа биһигини айхаллыыр, бары бииргэ мустан бу күнү уруйдан, эҕэрдэ тылын аныыбын. Саҥа дьыл саҥа сыл күүтүүлээх түгэн, Оонньуурда харыйа биһигини айхаллыыр, бары бииргэ мустан бу күнү уруйдан, эҕэрдэ тылын эйиэхэ аныыбын. Саҥа дьыл бар дьонум эһиги үөрэ-көтө көрсүҥ, саҥа дьыл эйиэхэ дьолу түстүүр. Саҥа, саҥа, саҥа дьыл, саҥа, саҥа, саҥа сыл, саҥа, саҥа, саҥа дьыл, саҥа, саҥа, саҥа сыл, саҥа дьыл. Саҥа дьыл да? Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха хампаанньата. МРТ Виктори Клиник дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Талисман удачи сүүлээх онньуга кытын уонна квартирата сүй! Урукку сыллар кыайыылаахтара саҥа дьиэлэригэр киирэн олороллор. Тиэтэйиҥ! Талисман удачи! Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Өссө төгүл үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги Саха телевидениетын ханаалыгар ырыа киһитэ биэрни көрөҕүт, онтон билигин биһиги үөрэ-көтө икки сылдьыппытын көрсөбүт. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Нелли. Сүргүрэр олох суола бытааныы Ону кытта тэҥҥэ хамсар мин санаам Харахтарбар илэ көстөр оҕо саас Ону кытта тэҥҥэ устар мин санаам Үрүҥ түүн кэмистиин анаабыт киэтин эн биир мамсыппыт ууну суолустуун Харыннаах үрдүн биллибэккэ астаҕын барыта оннулан хаалбатын көмүстүүн Баҕарабын эйиэхэ бары дьоммор Күнүм уотун маннык күнү уруйдуу Маннык күнү уруйдуулар бары дьоннор Күнүм уотун мэликтирди ойуулуу Үрүҥ түүн кэмистиин анаабыт киэтин эн биир хамсыппыт ууну суолустуу Харыктаах үрдүн биллибэккэ астаҕын барыта оннулан хаалбатын көмүстүү Сүргүрэн олох суола бытаанныыр, Ону кытта тэҥҥэ хамсар мин санаам. Харахтарбар илэ көстөр оҕо саас. Ону кытта тэҥҥэ устар мин санаам. Үрүҥ түүн кэмистүүн анаабыт киэтин эн биир хамсыкпыт ууну суолустуун Харыктаах үрдүн биллибэккэ астаҕын барыта оннулан хаалбатын көмүстүүн Барыта оннулан хаалбатын көмүстүүн Махтал. Истииппит төгүлэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар Нелли ыалдьыты кэллэ. Нелли төнөн ыҥырыбытын ылан биһиэхэ ыалдьыты кэлбиккэр махтал эйиэхэ. Уонна саргылаах саҥа дьонунан итии истиҥ эҕэрдэ. Туона төрүүдэ буоларын курдук аан бастакы ыйытын биллэн турар бу ааспыт сыл иккитинчи сүүрбэ сылыттан эйиэхэ туох кыайыылардаах, ситиһиилэрдээх түмүктэннэ? Ааспыт сыл туохтааҕар да хаһааҥҥы да кэмнэртэн үчүгэй дии санаатым. Тоҕо диэтэр мин творческай туохпун били эстрадаҕа сөргүтэн эрэбин диэбит курдук һэ. Икки ырыа таһаардым хаҥа. Биир ырыам бэйэм хоруйбут ырыам буолар. Иккис буоллааны биир дойдулааҕым Федот Соловьев хоруйбут ырыата. Уонна өссө, өссө да инникитин былааннар элбэхтэр. Өссө биир дуэт бэлэмнии сылдьабыт. Уонна өссө халгыы биир сольнай өссө ырыабын бэлэмнии сылдьабын тахсахтаах отурар. Дьэ, толос случай түмүктэммит эбит ааспыт сылы. Оттон дьэ, ырыа түһүлгэтигэр кэлбиччэ, ырыаҕа аан бастаан хаһан кэлбиккиний, ким эйин уһуйбутай? Мин бэйэбин өйдүөхпүттэн кыра оҕо эрдэхпиттэн ыллыыбын. Ыллыырбын наһаа сөбүлүүр этим. Аан бастаан өйдүүбүн, төрдүс кылааска уһун суһуох конкурсугар кытыннарбыттара дьоннорум. Онно ыллаппыттара миигин. Арааһата онно уже талааным көстүбүтэ буолуо буллаа дии. Ол иһин онно ыллаппыттарын өйдүүбүн гынан баран мин баҕаран туран онно ыллаабытым эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу олох ону өйдөөбөппүн. Аха. Ол кэнниттэн уже улахан кылаастарга ону син 11 класстарга уже ыллыахпын баҕараммын, дьиҥнээхти бэйэм ыллыахпын баҕараммын ыллаан барбытым. Оскуола мероприятиеларыгар. Ол оннук ылата хаалаан киирэн барбытым. Оннук хаалаан киирэн барбытым. Уонна наһаа күүскэ уопсайынан олохпун ырыаҕа аныахпын баҕарбытым ол уже кэмнэртэн. Ол иһин бу оскуоланы бүтэрэн баран куоракка үөрэххэ киирэрбэр эбиһээт мин ырыа эйгэтинэн барыахтаахпын диэн уже билэр этим. Дьоттон дьоттон баҕар төрүттэргэр баар буоларыттан баар ийэлээх аҕан төһө ыллыыллар этэ? Мин ийэлээх аҕам музыканнар. Ийэм ансамблга ыллыыр уонна хор мальчиков тэрийэр этэ. Туох диэн баар этэ. Урут били Барҕарыы диэн хор мальчиков наһаа үөдүйбүттэ дии тоҕуһун сылларга. Ол онно биһи дэриэбинэбитигэр онно дойдубутугар то оннук эмиэ уолаттар хор ансамблларын тэрийбиттэрэ онно мин ийэм ол хайыыр этэ халайар этэ оннук Доччоно ол онтон даҕаны оттон эйиэхэ бу маннык инник ырыаҕа ыллыыр баҕа санаа кэлбитэ буолуо ыллыыр баҕа санаа мин ханыахпар төрдүбүтүгэр баара буолуо дии саныыбын но маннык көрөн Ханаан көрдөхпүнэ, биһи аймахтарбытыттан улаханнык ыллыыр киһи суох. Ол да буоллар, эн мыһыыспат буоллахпына, бу идэҥ музыкальный. Аха. Музыканы кытта Ити эппитим курдук, оскуоланы бүтэрэн бараммын Дьокуускай куоракка киирэммин музыкальный колледжка ырыа салаатыгар туттарсыбытым. Онно киирэн үөрэммитим. Уонна үөрэхпин халҕаабытым. Туох академическай вокал үөрэхтээхпин. Ханна үөрэммиккин ити? Бастаан ВШМ-га үөрэммитим, онтон халгыы АГИКИ-га. Оччоно ити били опернай игин ити классическай ырыалар толору буоллаа дии. Аха. Он ол же идэҕэ үлэлиибин. Онно үлэлиир дьаҕа. Ото хобритник опера курдук бу үрдүкү искусство таһымыгар сылдьан ыллыыр, уонна тобу эстраднай ырыа Хау хатан дьүөрэлигини хор манна ким биир ынардах академическай толоруу диэн олох атын эстрадный толоруу диэн хыспап булахпын эмиэтин баҕар сыыһарым буолуо. Аха именно академическай эрэ вокалынан һыртахха куолас атыннык үлэлиир. Онтон эстрадаҕа кэллэххэ эстрада өттүгэр эмиэ атыннык үлэлиир. Голосовой аппарат һэ. Аны хассыарда үлэбэр дэлби опералыыбын ди. Онтон киэһэ мероприятиеларга эстрадаҕа көһөрөн кэһэбин куоласпын. Биллэн турар ыарахан. Харазы переключись переключи гынарга ыарахан. Ол иһин били бэлэмнэниэхпин наада диэбит курдук. Төһө элбэх төһө бэлэмнэннэххинэ дьэ оннук холбоон биэрэҕиний? Час час инниттэн иин бэлэмнэниэхпин наада. Эбиһээт мероприятиеларга кыттарбар. Эрдэттэн ыллаан хаалыаххын. Аха, аха, очоно. Оттон дьэ олус интэриэһинэй эбит. Оттон маннык диэн этээччилэр. Хобассыар да өттүгэр киһи уопсанан күөм маннык куолаһа утуйа сылдьар буолар, өлүөн аһыллыбат диэн. Оттон эн алаастар да өттүгэр опералыыр эбиккин. Аха, оннук эрчиллэбит буоллаа дии. Распевкаттан хааланар күммүт. Ачаа уһуктар. Аха. Хассар да олох аҕыстан тоҕустан, конечно, ыллаабаппыт. Уонтан распевкабыт саҕаланар. Уонна дьэ эбиэккэ диэри оннук үлэлиибит. Отон ити опера курдук ити академическай толоруугаттан эһиги элбэх буолан булахат толоро булахат. Онуттан бу хоҕотохтуу, эстрада хоҕотохтуу. Хайа тордугу диэхэ. Үлэбэр, аха, үлэбэр баланс элбэх баай коллектив иһигэр били элбэх буолан ыллыырга үөрэнэн хаалан бараммын кэлин хоҕотох выступайдыырбар наһаа долгуйабын. Киһи үөрэнэн хаалар эбит инникке. Ол иһин били бэйэм наһаа күскэ долгуйабын эмиэ наһаа өр бэлэмнэнэбин диэбит курдук. Соня көтөмүнник улсукта даа буолуо дии. Онтон билин күндү көрөөччүбүтүгэр биһигиттэн Нелли өссө сүтүк диэн эмиэ бу бэйэтин кэмиэ дьолох киэҥник аатыра сылдьыбыт ырыата ылламмыт ону биһи сотору кэминэн эмиэ ыллаан аһарыахпыт. Онтон дьэ билигин иккис ырыаҕын истээччилэргэ биһи бэлэхтиэххэ. Иккис ырыам Алексей Потапов тылларыгар мелодиятыгар гитаранан тиэрдэбин диэн 2004 сыллаахха таһаарбыт ырыам. Да. Мин гитарам тыһын истэммин, Олуһун ыллыахпын баҕардыы. Үөрүүбүн хомолтобун, тугу эрэ саныырбын, Олону гитаранан тиэрдэбин. Күрэгэччи дьахты умаран, Үөһэ тахсан киэҥник тарҕанан, Күрэгэччи дьахты дьоҥтаран, Үөһэ тахсан киэҥник тарҕанан, Мин гитарам тыһын истэммин, Олуһун ыллыахпын баҕардыы. Үөрүүбүн хомолтобун, тугу эрэ саныырбын, Олону гитаранан тиэрдэбин. Араас кэрэ хоһооннор Холланырыаҕаланаллар Чочуйуллан үгүстүк эмиэ Үөһэ тахсан киэҥник тарҕанар Мин гитарам тыын истэммин Олуһун ыллыахпын баҕардыы Үөрүүбүн хомолтобун Тугу эрэ саныырбын Олону гитаранан тиэрдэбин Мин гитарам тыын истэммин Олуһун ыллыахпын баҕардыы Үөрүүбүн хомолтобун Тугу эрэ саныырбын Олону гитаранан тиэрдэбин Олону гитаранан тиэрдэбин Бүгүн биһиги эпирбитигэр Нелли дьыттыр, биһиэхэ манна дьиттэ кэлэллэр, үтүө киһэннэн, Неллини көрөммүт олус диэн үөрдүбүт. Нелли бэйэтэ хантан төрүттээҕий? Мин Нам улууһуттан төрүттээхпин, Намтан бэйэтиттэн. Дьон ону үгүс киһи эмиэ интэриэһиргээбиттэр. Нелли үтүө киһэннэн дииллэр, ороһуоспанан эйигин эйэҕдэлиибин, наһаа тупсубуккун, айар үлэҕэ төннүбүккүнэн, көрөн үөрдүм аҕай үлэҕэ ситиһиилэри, дьиэ кэргэн улахан дьолу баҕарабын Бэрдьигэстээхтэн Наталья диэн көрөөччүбүт бу курдук илдьитин тиэрдэр. Үтүө киһэнэн Нелли эдэр сааһа санатар гитара туһунан ырыатын истэмин олус диэн дуоһуйдум диэн бу курдуктан үгүс илдьитэ биһиэхэ кэлэллэр оттон чахчы даҕаны гитара диэн ырыаттан эйигин олох ордук киэҥник биллэрбитэ буолуо. Бу ырыанан ханна эрэ конкурска кыттыбытын этэ да? Хаух. Кыттыбатаҕын да бу ырыаны? Хуох кыттыбатаҕым. Отта хаҥа ырыа ханна ырыаны кыттааччыккыный? Хаҥа ырыаҕа саҥа тыын диэн ырыаннан. Аа, олон, олон кэлээччитин. Аа. Оттон дьэ бу бэйэҕин аан бастаан дьэ эстрадаҕа олох бу мин Нелли диэн ырыаһыт кэллим диэн билэр ырыаҥ ханнык этэ уонна ол ырыаны хайдах талбыккыный? Мин ханаабар сүтүк болу. Сүтүк диэн 2006 сыллаахха миигин дойдубар ырыа конкурсугар ыҥырбыттара. Онно жюри жюриннан жюриннан Онно жюрилыы олордохпуна биир кыыс таххан ити ырыаны ыллаабыта. Ити ырыаны ыллаабытын мин туохха били санаан кэлбитим. Тоҕо сылларга Сардаана Осипова диэн ырыа баар дии. Оннук. Кини ыллыырын истибитим биир концертка. Уонна өйбөр хаалан хаалбыт этэ. Уонна ол кыыс ыллаабытын истэн бараммын наһаа үчүгэйдик ыллаабыта. Ону ыллыахпын баҕарар эбиппин бу ырыаны диэммин ол Сардаана Осипованы кытта били контагын булан көҥүллэтэн диэбит курдук ити ырыаны оҥорон таһаарбыппыт иккитин алтаһаллаахха. Иккитин алтаҕа. Дьэ уонна токентен сүдүк диэн ылаан бараҥҥын дьэ олох араас кэнсиэттэргэ үгүстүк халаммыт буолуохтаахтар. Хаха эригэр сылдьыбатах улууһун диэн баар. Хоту улуустарга аҕыйах улууска сылдьыбатаҕым. Онно барда сылдьыбытым. Тыы олох хааматтын дьолох этэргэллэ били бириэмэтэ суох хааларбыт кэмнэр буолуо. Онто билигин дьэ айар үлэҕинэн төһө да дьарыктана сылдьаҕына хобортуол академическай толорууну таһынан бэйэҥ бу тус ааккынан таххыбыт лейбл диэххэ тутан ыгылытылына. Аха. Билигин буоллаҕына Уйгулаана Саха сирэ диэн кыыһы кытта үлэлии сылдьабыт. Кини хоһоонун суруйар, онно мин мелодиятын оҥоробун сөп. Кини буоллаҕына миэхэ маннык ырыа наада, маннык ис хоһоонноох, мин маннык ырыаны ыллахпын баҕарабын диэтэхпинэ, үчүгэйдик сааһылаан суруйан биэрэр. Именно маннык тыллар баар буолуохтаахтар диэн этэбин. Ону ким суруйан биэрэр? Ону үчүгэйдик киллэрэн бар маннык били сообща үлэлиибит. Онтон хобурунна бастаан эйиэхэ матыыба сылдьар дуу, эбэтэр хоһоонун ол уйгулаанын биэрдэҕинэ матыып кэлэр? Бастаан миэхэ мелодия киирэр. Онтон ол мелодия бар бу туох туһунан буоларый диэммин били ойуулаан көрөбүн. Уонна сразу тута уйгулаанаҕа хоруйабын, ватсаптыыбын. Онно дьэ сразу онно миэстэтигэр оҥорон кэбиһэбит. Онно оҥорботум даҕаны уже көтөн хаалар диэбит курдук. Ону баран хаалар. Очоно оттон төттөрү буолааччы дуу? Хоһоон арай маны ким эрэ хоһоон берер көр бу мин эйиэхэ наһаа хоһоон өрдүм диэтэхтэр. Хаһан да оннук буолбат. Оннук буолааччы. Миэхэ хоһоон били Хоһон наада диэн бэйэм көрдөөччүбүн хөп. Эбэтэр бэйэлэрэ предлагайдааччылар ол оннукка хайдах да кыайан олох мелодия киирбэт. Аан бастаан миэхэ ол ата мелодия киирэр эбит, онтон дьэ хоһоонун толкуйдуур эбиппин. Оннук эбит. Точона ити бэйэм эппитин да курдук ийэлээх аҕаҥ оттон итинник олох музыкаҕа маны халайар дьоно былахтара дьөлүһэн музыка улаата бастаан кэлэр быһалаах. Аннык буола, аха. Хайа кэмҥэ оттон кэлэрий? Мелодия. Хайдах диэххэ сөбүй? Наһаа үчүгэй музыканы истэ олордохпуна, эбэтэр туох эрэ били киһиэхэ эмоция биэрэр түгэннэр бааллар дии. Ол оннук иин бириэмэҕэ киирэн ылааччы наһаа үөрдэхпинэ дуу, хомойдохпуна дуу, эбэтэр соҕотох тугу да гынарым суох буолан хааллахпына дуу иин оннукка. Ол оннук дьон эмиэ киирэн кэлэр. Дьэ интэриэһинэй эбит олох. Мин хобор ону хоһутаһар тахпына хайдахтаах да мелодия киириэх курдук. Биһиэхэ бу үтүө киһинэн сүтүк диэн ырыаҕын баһаалыста ыллыаҥ доо саргылаах саҥа дьон итиистиҥ эҕэрдэ аны көрөөччүбүт олох долгуйума билигин сотору кэминэн сүтүк диэн ырыаны биһиэхэ Нелли хайыы билэхтээри бэлэмнэнэн олорор. Нелли маладьыас инникигэр ситиһиилэри баҕарабын диэн суруйаллар эҕэрдэ саргылаах саҥа дьылын наһаа үчүгэй куоластааххын куолас диэн саамай сүрүнэ буоллаҕа дии эйигин эҕэрдэлиибит үлэҕэр ситиһиилэри диэн бу курдук суруйаллар. Үтүө киһиннэн дииллэр Неллини көрөммүт наһаа үөрдүбүт. Чахчы даҕаны бэйэтин кэмигэр кини эрэ ырыаларынан утуйар, уһуктар этим үлэтигэр, айар үлэтигэр ситиһиилэри диэн баҕараллар. Онон ити курдук оннук үгүс киһиттэн ийин хүрүктээн сылдьар буолуохтаах. Онон бүгүн киһи көрөннөр үөрбүт, долгуйбут буолуохтаахтар диэн тураммыт билиинчэ көрөөччүбүтэринэн Неллити олорутугар сүтүктэн эрэн истиэхэй. Күн чолугар Оччоҕо тоҕо диэн кэлбэт, ытыһым үрдүгэр түһэн биэрбэт, сүрэҕим иһигэр өтөн киирбэт. Эмискэ сүрэҕим күүскэ тэптэ, Сүтүйэн сүтүгү аста диэнэ, Эдэр саас эбиттии мин сүтүгү Эргиллибэт сабылын түүнүгү Кини ханна эрэ тулам адьаспар Кини ханна эрэ сабарын чугаспар Оччоҕо тоҕо тиийэн кэлбэт Ытыһым үрдүгэр түһэн биэрбэт Сүрэҕим иһигэр өтөн киирибэт Кини ханна эрэ тулам адьаспар Кини ханна эрэ сабары чугаспар Оччоҕо тоҕо тиийэн кэлбэт Ытыһым үрдүгэр түһэн биэрбэт Сүрэҕим иһигэр өтөн кирибэт Саха сирин экэниэмикэтигэр тутаах оруоллаах АЛРОСА хампаанньа тулалыыр эйгэни харыстыыр. Ол туһугар оҥорон таһаарыы тобоҕун булгуччу ыраастыыр уонна хаттаан туһаҕа таһаарар. Күн уотуттан электричествоны ылар, туһаныллыбыт сирдэри чөлүгэр түһэрэр. Саха сирин айылҕатын нарыннамчы кэрэтин, уйанын харыстыыр сүдү кыаҕын билинэр. АЛРОСА Саха хампаанньата. Талисман удачи сүүлээх онньуга кытын уонна квартирата сүй! Урукку сыллар кыайыылаахтара саҥа дьиэлэригэр киирэн олороллор. Тиэтэйиҥ! Талисман удачи! Сахабыт сайдам дьонун уруу ювелирнай хампаанньа Саҥа дьылынан эҕэрдэлиир. Үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дьол-соргу кынаттанан, чугас, таптыыр дьоҥҥутугар уруу сиэдэрэй оҥоһуктарын бэлэх уунуҥ. Уруугут тэнийдин. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! МРТ Виктори Клиник дарит новогодние супер подарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Саха телевидениетыгар ырыа киэһэтэ, онтон биһиги Неллини кытары салгыы кэпсэтэбит. Манна биһиэхэ дьиэтэ кэлэллэр, Нелли эҕэрдэ, Чурапчытан тиистиҥ. Мин эн ырыаларгын сөбүлээн истэбин, айар үлэҥ өссө үрдээтин, эҕэрдэни кытары Николай диэн көрөөччүбүт илдьитин тиэрдэр. Үтүө киһинэн Нелли наһаа да киһи иһигэр киирэр гына ыллыыр эбит диэбиттэр. Эстрадаҕа төһө элбэхтик ыллыыр баҕа санаалааҕый диэн ыыталлар. Атын дьэ ыллыам дьэ. Аха, ыллыам. Дьабылаанныһы. Дьабылаанныһы дьам. Отон бүтэһик айар киһин хаһан буолутай? 2012 сылга. Буолбута. Ол онтон ла точно билигин Хоох ыллыыр. Сольнайдык бу хотохтуу ыллаабакка сылдьаҕын. Ыллаабакка сылдьам. Точно билигин олох. Билетергылы төҥнүү диэн. Аха, төннүү диэбит курдук буолар. Маныхаттан дьэ обраһан хайдах буолар дьэ? Ол оннук хаалараамт. Хайдах ата онно? Ото бэйэн хабыр хайдах көрөҕүнэ билигин арый атын тыыннаах буолуом ду уруккуну эллиттэн атын буолуо диигин дуу хабыр ырыаҥ ис хоһооно көстүүмнэриҥ Ырыам ис хоһооно барыта олох үөрүүнү эрэ аҕалар туох туох чиллэрий? Айылҕалаах ырыалар. Айылҕалаах ырыалары ыллыахпын баҕарабын һэ. Уже били ити сүтүк диэбит курдук ырыалары иин ыллыахпын баҕарбаппын уже. Биир подругам этэрэ, сүтүк диэн ырыаны ыллаан бараҥҥын бүтэн хаалбытын дии Ол курдук буолар эбит олоххо. Ото үчүгэй баай тыллардаах адара ырыа дикини бу сүтүк. Дьигинэн чүн баай. Онутун өчөнө ырыаны кытары туох эрэ буолар түбэлтэ сибээстээх диэн саныыбын. Сибээстээх дии саныыбын аха. Ураты эбитти. Онон оччону инникитин хүрүктэн эрэ суох буолар. Суох буолар. Дьэ, биһиэхэ эдьитэбит салгыы кэлэллэр үтүө киһинэн Неллини көрбөтөх ыраатта ыллыырын ахтыбыт да эбиппин наһаа да үчүгэйдик ыллыыр үлэтигэр ситиһиилэри диэн эйиэхэ суруйаллар. Үтүө киһинэн дииллэр Нелли оҕо сааһын кыратык кэпсээтин эрэ диэн көрдөһөллөр. Оҕо сааһым диэ. Хайдах ааспыта төһө дьэ көхтөөх. Өтөрү этэҕин дии оҕо сылдьан хааннык ыллаабат этим диэн. Суох ыллаабат этим. Кэрэ кула күрэхтэригэр кэлээччи буолан. Онно ол хайдах ыллатан кэспиттэрэ буолла. Оттон араата уже бэйэбин биллэрдэҕим буолуо. Отон оччоно ол оннук хобур эрдэ ыллаабакка дьип буохана эн оҕо сылдьыҥын ким буолуохун баара этигин? Оо, олох өйдөөбөппүн. Вот эти уже ыллаан бараммын именно олох ырыһып буолуохпун баҕарабын диэммин ол ханаммыппын дии. Аха. Биирдэ концердары көтүппэт этим. Олох ис испиттэн олох баҕаран туран барар этим концердергэ. Уонна ыллыы туралларын көрө-көрөн бэйэбин кинилэр оннуларыгар харахпар оҥорон көрөр этим. Точно олох эрдэттэн маннык биир ырыаһыт буолар. Аха, олох дьылҕалаах. Уже бэйэбэр уверенный этим мин ырыаһыт буолабын. Кинилэр курдук мин аҕыйах сылынан маннык ыһынаҕа туруоҕум диэн билэр этим. Точно ол онно бэлэмнээҥин оччоҕуна олох бэлэмнэнэн тиийдэҕин этэргэр Чонтор аан бастаан тол бастакы чол күрэххэр өйдөмөккүн ким оннук күһэйиитинэн ыллаан кэбиспиккин. Ол өйдөбөппүн. Онтон салгыы дьэ ханна ким дьарыктаата? Халгы ким да мин дьарыктаабатаҕа. Уох, олох ким да дьарыктаабатаҕа. Оннук дьарыктыыр даҕаны ол ырыа учууталлара да диэн хуохтар этэ биһиэхэ ол хаҕана. Отуччу төрчөлөр ырыаларгын хайдах тигини? Бэйэм хара күүспүнэн били музыкальный колледжка үөрэнэ киирдэҕим дии. Ол онно уже дьарыктанаммын араас айыннардаҕым боло. Өтө репертуаргын таларгар чоно ким көмөлөһөр? Мээнэ. Мээнэ дьон ырыатын ыллыр буллаам оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын. Онтон бу бэйэҥ ырыаһыт быһыытынан таххарга? Ырыаһыт быһыытынан тахсарбар аан бастакы ырыабын ити колледжка культура колледжыгар общежитиеҕа олорбутум һэп. Онно гитаранан ыллыыр били уолаттар бааллар этэ эстраднайга үөрэнэллэр быһыылааҕа. Олору олор киэһэ аайы ыллыыллар этэ. Олор ыллыылларын наһаа ымсыырар ымсыырар этим һэп. Онно подругабын кытта бараммыт истээччибит постоянно. Онтон биир уол ити үрүҥ түүн ыллаата. Һэп. Ити олох суолун. Ону наһаа хайда эрэ сүрэхпэр үчүгэйдик киирдэ ол ырыа уонна мин ити ырыаны били фонограмма оттороон иин киэҥ эйгэҕэ ыллаан таһарыахпын сөп да диэн ыйыттым. Ону ыллыаххын сөп, конечно, бу студенческай ырыа диэтэ сөп. Студеннар быстарыгар тархаммыт ырыа эбит, оказывается. Тоҕуһуну сылларга буолуо дии. Аха, мин 2001 сыллаахха ол студенныы киирбитим. Уонна ол 2002 сыл сайыныгар уже оҥотторуммун таһаарбытым. Дьэ, ырыаны өбүлүү иһиттэххинэ наһаа үчүгдүк түргэнник арыйар эбиккин. Онон билин көрөөччүбүтүгэр өссө биир ырыаны бэлэхтиэххэ ол курдук дьоллоохпун эн аттыгар диэн Аха, бу хаҥа хоруйбут ырыам. Дэ, билигин эһиги болҕомтоҕутугар саҥары. Харахтаргын ситэргин Түҥ буоламмын киирэн Оргуйдук түлүгүн өйүмүн Хоннорбун наныаҕа бу түлүгэр Энэрэн аттыга дьоллохпун мин өрүү Үрүбүн тэрдиммин тапталбын этиэм Энэрэн аттыга дьоллохпун мин өрүү. Дьолломмун мин өрүү, ырабынан тиэрдиэммин, тапталбын этиэм, эн эрэ аттыга. Дьолломмун мин өрүү, ырабынан тиэрдиэммин, тапталбын этиэм. Оргуйдук түлүгү өҥөйөн бү Оннорбун аныамын бу түлүгэ Эдэрэн аттыга дьоллоппун мин өрүү Ырыбынан тиэрдиэммин тапталбын этиэм Эдэрэн аттыга дьоллоппун мин өрүү Ырыбынан тиэрдиэммин тапталбын этиэм Эдэрэн аттыга дьоллоппун мин өрүү Ырыбынан тиэрдиэммин тапталбын этиэм Эдэрэн аттыга дьоллоппун мин өрүү Ырыбынан тиэрдиэммин тапталбын этиэм Дьоллоохпун эн аттыгар диэн оттон биһиги бу саҥа кэлиҥҥи ырыаларыттан хаҥарыттан биирдэстэрин истэн аһардыбыт. Оттон биһиэхэ манна дьиттэ кэлэллэр дорооболоруҥ Нелли наһаа долгутуулаах ырыалардааххын, олуһун дуоһуйдубут, астынныбыт, эйиэхэ махтал диэн көрөөччүлэрбит тиэрдэллэр. Үтүө киһинэн Нелли олох оһуобай куоластаах эбит киниэхэ инникитин да ситиһиилэри диэн биһиэхэ тиэрдэллэр. Түкудуоттан эдьиттэр оттон үгүс элбэх эдьиккэлэр бэл диэтэр бу төлөпүөнүм олох аһара элбэҕин иһин бүрүкүрэтик харар иһин. Нелини көрөммүт олус диэн астынныбыт, маладьыас, олоххор дьолу баҕарабын, иннин хоту баран ис, дьол эрэ баар буоллун диэн эйиэхэ миэнчитэрин тиэрдэллэр. Нелитон, бэйэҥ хайдах ырыалары сөбүлээн истэҕин? Мин арааһынай ырыалары истэбин. Били аныгылыы тэтимнээх да ырыалар истиэхпин сөп, былыргы да ырыалар истиэхпин сөп, классиканы да истиэхпин сөп. А то билигин хор саха эстрадаттан дуу эбэтэр бу нуучча домукту эстрадаттан ордук ким дьэ айар үлэтигэр охтоҕуну? Мин Аня Лорогын аһа сөбүлүүбүн. Уонна олох киниттэн ордук олох кими даҕаны маннык Чорбоппокку. Чорбоппоппун. Олох фанатпын. Отот чоно кини репертуартан ини ыллаан көрөххүнэ эбит. Ол оннук ыллаан көрөөччүгүн дуу? Инни дииллэр аха. Только олох хананан көрө иликпин биирдэ даҕаны. Дьиэҕэр даҕа дьаҥа маннык олох тэҥҥэ. Дьиэбэр ыллыыбын. Дьиэбэр ыллыыбын. А так маннык мероприятиеларга ин ыллаан көрүөхпүн хөп эбитин диэн олох да өйгө өйгө олох киирэлик вообще. Оту хор бэйэн бу академическай ырыаҕа ыллыыр буолаҥҥын олох билетэргэ үлэҕэр даҕаны бу бэйэҥ оту эстрадаҕа да ыллыыргар наар бу ырыа эйгэтигэр сылдьаҕын. Төрөппүттэриҥ даҕаны бу эмиэ ырыа эйгэтигэр сылдьыбыт дьоннорунун ырыаттан ураты өссө атын тугунан эрэ дьарыктанаҕын да? Ырыаттан ураты быйыл хаҥа дьыл иннинэ кинигэ суруйан таһаардым мотивационнай кэрэ аҥардарга. Тугу мотивациялыыр? Олоххо көрүүнү, били сила мысли. Мышленияны уларытар кинигэ. Дьэ. Ол оннук эмиэ чоно аны хуруйар дьоҕур эмиэ кэллэ. Аны хуруйар дьоҕурум таххан эрэр диэбит курдук. Оччото чоно оннук бүтүн кинигэ буолан таҥаста дуо? Аха, бүтүн кинигэ. Новая я диэн. Киһи мышленията били уларыйдаҕына, ис туруга уларыйдаҕына олох олоххо көрүүтэ олох уларыйан хаалар. Хаҥа киһи курдук буолан хаалаҕын. Төһөр хоруйдуҥ ол кинигэҕин? Бу кинигэбин мин олох уруу туруккаттан 2010 сылга миэхэ киирбитэ идея. Ол сыллартан быһа били иитэн иитэн били диэбит курдук хаҥа дьыл иннинэ ыллым да олох уруйан кэспитим. Дьигэр маннык ханыыр этим бэйэм уларыйдахпына дуу, бэйэм улаханнык тубустахпына дуу диэн таһаарыам диэн ханыыр этим. Онтон дьигэр оннук буолбатах эбит. Олоҕу хайдах көрүүлээххинэн онон хуруйан таһаарыахха сөп эбит. Хата дьэ. Боростуой эбит дьиҥэр наһаа ыарахан буолбатах эбит. Ону чоно бу киэҥ араҥа ааҕарыгар аналлаах кинигэ буолла Уже хүрбэттэн тахха киһи ылбыта. Онна уже отзывтар имбатын тутан эрим. Дьэ. Олус интэриэһинэй эбит холобур түмэнин наар буту ыллыыра сылдьар курдук саныыр этим онон өссө олохтоон аны кинигэ хоруйунан дьарыктаммыт. Оттон ырыаттан таһынан хайдах инэн бу ырыаттан хылайаҕын дуо эбэтэр оннуктан хана хаһан да киирбэт. Ол ырыаттан хаһан да хылайбаппын. Олох хассардаттан киэһээҥҥи да диэри ырыа истэстэ диэхпин сөп. Даже манык наушниктаах истэстэбин утуйан хаалааччыбын. Тыы, наар чун олох ырыаттан олох тэйбэккин. Отто хайдах инньэнэр гына билүүгүн? Олох чумпуга хатыы индиэни олох мин сөбүлээбэппин сөп. Эбиһээт наар тула өттүбэр дьон баарын сөбүлүүбүн. Ол иһин миэхэ ыалдьыттар наһаа кэлэллэр. Оннук кэлэллэрин наһаа сөбүлүүбүн. Оннук ынньанабын. Ол оннук ааһаллар. Оннук. Оттон дьэ киһиттэн ити эппитин миэхэ мелодия киирэрдэ. Уна араас кэмҥэттэн дьыл кэмиттэн тутулуктаах да мелодия киириитэ. Хаух. Хах баар киирэн хөп. Маннык наҕыл Онтон тутулуктаммаппын. Түргэн. Аны мелодияларга нахада хайыты маннык түргэн буоллаҕын бу түргэттэр бардылар, бу бытааттар кэллилэр диэн оннук аҥаардыгын дуу? Оо. Хайдах кэлэринэн. Бытаан кэлиэн баҕардаҕына бытаан кэлэр диэбит курдук бытаан оҥорон таһаарабын. Онтон түргэни оҥоруох баҕардахпына оннук түргэн үчүгэй киирэн хаалар. Бэйэм да билбэппин хайдах киирэрин. Маннык оҥоро сатыыр оҥоруохтаахпын диэн буолбатах. Бэйэтэ маннык оҥоруохха наада эбит диэтэхпинэ үчүгэй киирэн хаалааччы. Ровно тиий таарыгын эппиттэн кэпсин. Хайдах уопсанан киһиэхэ маннык ырыа маны киирэн кэлэн хөбүй диэн түһүүгүн до хайдах буолар диэн. Түһэбэппин, дьон эрэн сүбэти киирэн хаалар. Киирэн кэлэр. Дьэ, нейрөттөн бүгүн киһи биһис туйубса кэлэн ыжыттаабыккар эйиэхэ махтал, айар үлэҕэр ситиһиилэри онуттан дьэ үгүс көрөөччүттэр эйигин үтэрбит буолуохтаах, ононтон бүгүн киһи көрөнөр астыммыт, дуоһуйбут буолуохтаахтар диэн мин олох бүк эрэнэбин. Онуттан били төҥнүүгүн оттон түргэтитэҥҥин өттө төҥнө охсоргор эйиэхэ баҕарабын. Оттон аҥардас ырыа тойугар эрэ буолбакка, бүтүн ити кинигэ суруйуу кыттарыттан үлэни хаҕалаабыт эбиккин, онтон хаҥа хаҕалааһыннар эйиэхэ ситиһиилээх буоллуннар. Күндү көрөөччүбүт манантан биһиги ырыа киһитин түмүктүүбүт, оттон бу эрэн ырыата суох бүтэн хаалбаппыт, биһиэхэ Нелли түмүк ырыатын бэлэхтиир, эһигини барыгытын өссө төгүл чэчиэринньинэн эҕэрдэлиибин. Астын эфиргэ көрсүөххэ диэри.